نكون زمرت القبايل نسعى العوايد هاد السيولة إما على الطالب لو تيت دو ليست du MPA au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, Assisa Savarnouz et Monsieur le Président du parti Amara Ben Younes. الزلف الأول الزلف الأكود مرحبا يسود العسلامة نون لكيني الرسمي وعلى الطلب لكي يدان تد ليست ذاك ذي الولاية تيزي وزو كبر لامبيا أوليو ثورة أتجر مسيو عيد سعيد الفرح ضم قران راك دينا مسيو البريزيدون عسلامة عينك مرحبا يسك عرف مورتيك مرحبا يسك صحاميك Thora, je vous invite tous à vous lever pour écouter l'hymne national Qasaman. نسترحمنا في ارواح الشهداء يمجوها المرة اكو وليف كان اكو ذا ننسن في ثمورة الجزائر في لا ديموكراسي اكو في تمازيغ. يعطيكم الصحة. Aux députations, aux législatives 2017. الفوق رونسن مس أعلى الطالب. Monsieur Awil Hussein. Madame Jama Linda. Monsieur Ftahi Larbi. Monsieur Aboud Mohamed. Monsieur Abdouch Yazid. Algérien, Monsieur Amara Ben Younes. يتشبع ما تملي تسد ويثورو سفرح ذم قران وزرمات شحال الفرحيو مدو صغار ذاكي غاتيزي وزو على خاطر كي نبغوا نخدم تسرتي دي ثمورة الجزائر مد بوضع غاتيزي وزو ثم خلا في مراد الولايات النظامية تم زواروث اتصل في قولي قلنا الساقيه ذيك خاماكي ندير المولودة المعمار يربط صغار كذا ديك الزمان اسيدي مرحبا مثلا حكيم بطاش لو مير دالجي لو كورديناتور د الولاية دالجي مثلا زيدان بوعلام لو فيس دي غران باتريوت الشيخ المخفي تد دو ليست بويرا
غمتنا اسماعيل ميرا ميس الكونيل عبد الرحمن ميرا تد دو ليست للانتياع في الجزائر. جميع الاخيار دي الجي، فريد محمد دي الجي، نايمه بطل دي الجي، مرحبا يسلم عسلامه نسلم غير الولايه تيزي وزو. بعد نروح هذاك الولايه تيزي وزو يصعب الحال المسلايه في يعني فين عن تسلثيث على خطر تسامرت ذاكي نتكر ثوكدوث ذاكي نثبت ثوكدوث ذاكي يبدا غوكم منه فين يعنان ثوكدوث يثمرت الجزائر. لا معنى إلا قايت مثلا في مثلا كنت نسمي كثير سكرة تمثال. على خاطر إلا ثمرت القبيلي إلا قلب بعد مصداق الولاية تيزي وزو غاد فغن 4 ما قلنا دي الدوري وكما تفوتي. على خاطر مود فوتي مرة أكل يبغوا لي الحال هذه اللي الديبيتي يروح نسلا ولاية تيزي وزو. شفامي مرة نوسكوا سنين 2002 ذمرت القبيلي مرات بويكوت وتساعدوك فوتاني مرات. فحسب كي تقارن الوقت نوبضنا راه ميم با 2% تو دو بارتيسيباسيون. لا معنى خاصك كني روح نسياكي فان لي ديبيتي روحا تمسلاي نسيسما يمزدق تيزي وزو دي لاسومبلي بوبولار ناسيونال. دونك كي يبغوا يلي الحال الا نروح نفوتي. لا بعد هذا كي تموت اسكو ساكيني ولا شي قال لك ساعدنا في البويكوت اسكو ساكيني تسكيني مرات دي الفوطا كي دابيتيد الى توجور يوان ولي تسكالا اسكو ساكيني تسكيني تسكيني مره يقول هنا الفوطاكيا من وغدا في المسات يقدر يسولي وكنا نبويكوتي لي زيليكسيون لا نكري كبارا على خاطر يقارن لا يزمر تسيدي لا فرود الكتورال يزمر في فرينينا غينيا وتسديكتارا لا معنى خاصك النيه دي ثمورا الجزائري مره دي الولايات الجزائريه مره نزرع ديك شو باش نعدل لا فرود الكتورال لا معنى ذيك تيزي وزرع ما خضرين نكيني بالك كان كري دي شان سميت قدم هذا كينو 97 كوم تيت دو ليست à l'époque نفخ 7 ماشي 7 إمارات الشام وقتنا شو قدران دي ثموت الجزائري مرة لا معنى ذاكية دي تيزي وزو دي فقايث لا عمر زميران تسخربان لي بلتان دو فوت دونك كي يبغوا يلي الحال ذاكي دي تيزي وزو ما تفهم ما تفوتي داينا في كرمسا صندوق راه دي فغن فاش درنا كي تيلاق الولايه كي تيزي وزو غتفوتي على خاطر ذاكي دي تيزي وزو تفوتينا فيما كداير سي ان فوت ديموكراتيك plus le taux de participation sera fort à Tizi Ouzou, plus les démocrates républicains et patriotes de ce pays seront forts. إلا سياقي في مدينة تيزي وزو المزداد يديروا لي تيزي وزو غنشجع ثورات الجزائري مرة بالليل إما كذاين تمرت القبائل إما كذاين يزداري مرة أثني ذا تروحون أضفوطي على خاطر دي توكدوت إلى يونو فريد إلى يونو فريد ديك السفون ولا السفون مرة افريد السفون ذا فريد تفرانين ذا فريد لي زيليكسيون على خاطر من نروح على لي زيليكسيون من دار غنفوت شنو دي قيمة شحال هي كذا مقلع دي ثمور شحال هي كذا منه شحال هي كذا قرير يشبيت ربي بهذا الوقت يجي الغاشي عيان ديك مقلع كيف عيان ديك منه واقف غانا ذنو تمور تنسل ثمور تنسل بدوس توكدود ذنو كل ذاك يمدي زوارنا فم منه غف توكدود ثمور الجزائر تيم زبانين تيم زواره غير مراني دي ضران داك الجزائر مجال الحزب وحيد الساكن تيجي بزوغي تفقد ياكل الجزائر ثمن الناس ورينا قريت مثلا تورا يمد ربوط اون 2017 ولا قال نخلف طاق الجير ولا قال الولايه كي نمز داغا كي نيك خلصان نيك توا عقبه نيك توا حبسن ايوا كي غادنا ثوكدود ثورا غنخلف طاق الجير انا جا كويضنا عندنا زاتنا وثمر تاكوت سبوطاره اولا مزوارو ما كلي بغوي للحال وين يبغى تسوع تسقيمه كثلا هذه فوتير وين يبغى تبدل هذه فوتير ولا شان النظام الخاطر ما من فوتره قيمه سيدي برده إلا قمت لدينا هذا كاش يتسني برد رجع دقيقة. القمار يونو فريد ذيني من خارج الزنقة. لو شونجمون بار لا رو. إن ولا هذا شيء دبوا لا رو الجزائرية ديالو نازاني 90 نزرج محنا غير ساعة نوال هذا شيء دبوا ترى لا رو تونيزيان لا رو إيجيبسيان لا رو ليبيان لا رو سيريان. هاي 33 بعد هاي المزيان إلا قتقسم الحاجة. لا رو mène toujours vers le chaos. La rue ne mène jamais vers la démocratie. أكلي بغوي للحال jamais تفهم على بردان jamais غير من نوع الكبريت jamais لا بعدين كوني كذا كيس هذا كيف شوفنا كيس هذا كير صاج الحاجة ثقيل jamais سوفر توكدود. إلا وفريد النظامي كذا كيف دي قارن أن بويكوتي تراجل بالك أن كود ديتا ميليتير خاطر مازال كرا هذا ثمرت الجزائر باز نضرب الجزائر تقدم الجزائر نزيك أو نسيتي يعني كنت ولي ثمرت الجزائر. ذي الموحل الذي يكون ديتا ميليتير ديال الجزائر سي تيرميني سي اون ارمي ريبوبليكان كونستيتيسيونيل كي ريسبكت لي لوا اي لا كونستيتيسيون دو l'Algérie et c'est une armée qui est au service de son peuple et de son pays. Elle est au service de personne d'autre. إلا خداك ناس نحسود على كتاب مثلا. دونك كي يبغوا يلي الحال
وين ثم ستجد taux de participation أتاسي كي قارن منسكرا كنيا c'est un désaveu du pouvoir c'est un discrédit du gouvernement لا والله ذاك اللي تيزيوزو والله ما شفنا شحال اللي يقدمون. L'affaire de participation, c'est l'affaire de tous les candidats sans aucune exception. Si le taux de participation est élevé à Tizi Ouzou, ça veut dire que les candidats ont pu mobiliser la population pour voter. Si le taux de participation n'est pas important, ça veut dire que les candidats ont échoué dans leur mission de faire voter la population de la Walaya Tizi Ouzou. Nous connaissons le slogan de la campagne électorale à Guinée, pour une démocratie apaisée. من أجل ديمقراطية هادئة. فاش نختار السلوغان هذا؟ على خاطر شباب ربي نقول بلي ولاش تفرات النظام منفى سي توكتوف. نكون نقار لان كان شغل النظام نكون نقار la démocratie c'est la solution. Il n'y a pas d'autre solution en Algérie en dehors de la démocratie, d'ailleurs comme dans tous les pays du monde. يخنجر le parti unique. En tout cas كاين ديك السيد le parti unique يتكرر نزرا لو كان البارتي يونيك يسوفو في خالتها مرتكي الجزائر جا سنه تصور ديت مورانا مدني مرة tous les systèmes de parti unique tous les systèmes socialistes ont échoué. Nous connaissons الحمد لله نفقد des systèmes de parti unique لا معنا dans le domaine de l'économie مازال كرا راه الساكينيه بغا اخذ جون قلنا ثنيا dans la gestion administrative de l'économie لا معنا من قال كنا نتوكدو ديال هنا الى قد اليوم قدر بويا لغايه مثلا في 6 مثلا نمخلف ونعدي لا ثم مغليه ونادي لا تكتيوين ونادي لا راه اهيل ونادي لا ثمولي غفاك نتوالي زيرو زكا كل يوم ديك راه كنتي سوالي لا معنى خاصنا مخلف خاصو دوك الثلاث مغلينا الى قد يقدر بوه غيرنا الى قد قدر بوه غيرنا نكون سيس داريني مره لا بعد هذاك اللي تمرت القبايل خاطر ذاك يدخل في ذكر العباد ساعه سنه العواج تتقارن يدخل في ذكر العباد كاين اواكير او غنت واكي ذا خبيث ذا حركي دايره السيكوريتي ميليتير ذاك سامزوالو في السنة سي ان كورومبي وغنت في كناسي درب من تشانت الى قال مشاركات مثلا نمخلف وانا ما نقرا تقسيطاكي تمساتاكي وقدام الدارس وقدام لا سيكوريتي ميليتير وقتشان لا بعد هذاك تمر تيزي وزو تزرع ما كوكشان داك تيزي وزو سلمتني مرة خاطر خاصك تيزي وزو مقرثوره معناتها تدار مشطوع نزرعك ذا شو كذا داك تيزي وزو نزرعك ذا شو كذا تمر الجزائر لا معناه لا قد يدي مقدر بوغير انا خاص المخالف على خاطر زكا يبغى الحال ولا شوينيك ساعه تفرات واحد داك تموت الجزائر خاص كرا كاين راه تعقد لك قال نو زالون افوار لا ماجوريتي ابسولي دو بي بيرسون نورا لا ماجوريتي ابسولي الا وقت زعما ديال 234 ديبيتي ديال الجزائر ذا المحال دونك اكن يبغوا الحال ابري لي زيليكسيون غينيا il va y avoir des alliances et nous sommes obligés d'aller vers les alliances pour former un nouveau gouvernement. Alors, il faut une majorité parlementaire pour former le gouvernement. Et aucun parti politique seul ne pourra disposer d'une majorité parlementaire. Il faut élever le niveau du débat. Les insultes, entre les responsables politiques, le débat politique, il a les candidats du MPA, il a vraiment le slogan essentiel de l'MPA, c'est moderne et patriote. Pourquoi moderne et patriote? Parce que nous sommes convaincus que la valeur fondamentale qui peut faire développer ce pays, c'est la modernité. La modernité, c'est une chose simple. Il faut vivre dans son temps. Il faut vivre dans son monde. Le monde entier est en train de changer. Nous ne veulent pas que l'Algérie change. L'Algérie doit changer. Et elle changera en fonction des changements qu'il y a dans le monde. L'Algérie, c'est spécifique. Il n'y a rien de spécifique. La modernité va s'imposer comme elle s'est imposée dans le monde entier. Moderne et patriote. Facho patriote. Patriote, elle خاطر تاسينا تسبب باش تناوي ثم الفقينا الجزائر. سمحتي يا ساكينا نمجوهاد يكحضر ذاكي بوبا قالنا سي سماونا نوني مراسين مرحبا بسم الله السلام نوال اسكسو الشرطي ديال Nous avons payé un prix extrêmement cher pour l'indépendance de ce pays. 1,5 million de martyrs. Nous avons payé des années 90 plus de 200 000 morts.
le combat contre l'intégrisme et contre le terrorisme intégriste, le combat contre l'intégrisme. C'est pour ça que nous sommes modernes et patriotes, parce que nous pensons que ce sont les deux plus grandes valeurs qui doivent porter notre combat et que ce que nous le 4 mai, elle se déroule dans un contexte mondial et un contexte algérien particulier et difficile. Dans le domaine économique, avec l'effondrement des prix des hydrocarbures. Le Dzaïr khsar plus de 70% de ses recettes en devises. Plus de 70%, c'est absolument énorme. La seule chance que nous avons avec la Guinée, c'est qu'heureusement, nous n'avons pas de dette extérieure et en même temps, nous avons des réserves de change qui dépassent les 100 milliards de dollars. Tous les experts du monde, قارنات بلي ثمرة الجزائر تزمرات تفاكاكي 5 سنين 6 سنين سواء نتساعة كاكي ثورة ياكل الطلبة على داوية. لا معنى دي 5 سنين 6 سنين غينيا. Si nous ne faisons pas les réformes indispensables, les réformes urgentes et structurelles, والله العظيم مثلا ثمرة تاكينا تزمرات صغيرة. تزمرات صغيرة parce que la situation économique peut devenir extrêmement dangereuse. Et si il y a une jonction entre la crise sécuritaire et la crise économique, ça peut être extrêmement dangereux. Donc c'est pour ça que nous connaissons. Dans tous mes meetings, j'insiste sur les réformes économiques. La solution est d'abord et avant tout économique. Les candidats. Le chômage par exemple. وبعد الشوماج داكي اللي تمرت القبائل. نكشفها داكي كرا دار ثم مشطوح. قرنا ساد الزيري ديال 10 في حيدي عند الحمام. اسميت كانوا كل دي مشطوحان لا داير كرا لي كوزان ثلاثه كاينين شفا لك دي كاردينا دي تمرت. اسميت الكاردينا نكون غير كازن غير مره. توس 100% لي زيميغري. يماشي لاين وركاز ذاك وخا. نكون غادي نسحب ميشلير ليميغراسيون الفرنسا غير سان دوني. من بعد الانديبوندونس تاس قال مازينا قال دي فرنسا كشمن كلهم داتي بو غروميس ويروح على الجزائر ويروح على الوهران ويروح على النافا ويروح على الصحراء هكا كيما يخدم له واش تموت القبائل زيك لا شو تسواتي لي لا تورون 2017 en 2017 الشوماج يتشغل اكثر من الجزائر خاصك شي شنو يبغى يروح على النافا غنغار وهران غنغار الصحراء غنغار الجزائر ثمنات ولا دينا الى الشوماج فرنسا زرما كذا شو كذا دي فرنسا لي فيزا نغسل لا بعد ما تضغط نمشيو متنيا في راهو السنه كي الحكم ديال فرنسا ماشي كانوا الشمال هذا سفره سفره قال لنا نيت سفره دونك الى سي كبر تمور سي مضبر تمور il y a une seule unique solution مثلا داكي تمور القبائل il faut un développement économique de la Kabylie. S'il n'y a pas de développement économique, مدن برا خدين غير ذاكي غير ثذري غير تمرت القبائل سنة روحني المزينة في المزينة قلنا ولا بعد ذاكيني la grande majorité de nos chômeurs ce sont des jeunes diplômés c'est غران ساعدنا 20 سنة ديال القراية قال ليكول لونيفرسيتي أم كانوا قبل تسعة ثمثاكية تيخشيشين كما روح عرفت دارت دابا روح هذيك من القبائل ولا شادو الفقراء واحد une vingtaine ou une trentaine de demandes d'emploi parce que le chômage est très fort dans le pays. Et la solution elle est là. La solution elle n'est pas à Or, elle n'est pas à Neb, elle n'est pas à Alger. La solution doit être d'agir des Tizi Ouzou. Et la solution des Tizi Ouzou, c'est les projets économiques. La mana, quand on dit projet économique, on a tout dit, on n'a rien dit. Mais Bachir Rachid, on a dit d'agir des Tizi. Pour que les industriels viennent investir, il faut un minimum de choses. Il faut la paix. Il a cassé les là. même كل سمانه كل 15 يوم انا رجلي بردان نصرغي لي بنو ونتعقل سي با بوسيبل قرناك لو كابيتال اللي لاش جامي يوانا دي روح هذه القمره ديال الناس داك اللي تمرت القبائل قلت لا لهنا سي اون اوبليغاسيون في السنه تيتمثلوا لنا كراف بروبليم اون كابيلي ان ساعتك داك وكملنا داك ديال الصلاقيه toute la Kabylie en matière du foncier elle est dans l'indivision. Nous n'avons pas de foncier في تمرت القبائل. اي مره كلمه اللي مره نجي الخلاوين نروح عند المدينين مي الخلاوين قيمه ils appartiennent à personne. Formellement نساك mais vous savez que c'est parce que nous n'avons pas de cadastre en Kabylie. Il faut reprendre le foncier. خاطر ما ولاش le foncier. Moi j'étais ministre de l'industrie تشيغا قرويو باش دافع مورسو تيران 2 ذاك اللي تيزي وزو pour faire 2 zones industrielles. يو ذاك اللي الصوامع ثلاث درع الميزان. من بعد نقفل براتيكمون ثنا الصوامع
nous faisons plus de 400 hectares, ça va créer au moins 300 à 400 entreprises. Depuis l'indépendance, même pas mais dès que nous pour faire une zone industrielle, il faut dire non, moi, il y a le quad français, il dit non, c'est marrant, le quad français. كان كنا فرنسا تكسر غير تكاس وتصادو من تكاد هنا هكا دونك باش تزرب لا ميم شوز اللي دار على الميزان نخدم دو بينيترونت دي زوتوروت لا خمسه لي بينيترونت اوتوروتير ديال الجزائر دي ماسكار دي تنس دي جيجل دي بقايث ياك تيزيوزو الداتي ما راكني لا حاشا بقايث ياك تيزيوزو مثل هذا كاين حرمه عندها تسياكي وفريدي ساعدت تسيهل c'est des études qui ont été faites depuis des années, qui ont coûté une fortune. Ou là, j'ai des siennes où ça a été réussi. Et regardez, tu as un meeting de Zmalt, l'intention d'autoroute, c'est l'inauguration de la ligne de chemin de fer ferroviaire électrique entre Tizi Ouzou et mais c'est une excellente chose que Tizi Ouzou en espace de 40 minutes. Donc, l'investissement il est indispensable. Il y a un problème qui est, c'est une promesse que nous vous faisons. Parce que on a des lois en matière d'investissement, des lois qui aident le Sahara et les hauts plateaux. Moi, quand j'étais ministre de l'Environnement, j'avais initié une loi, malheureusement, de Saudara, c'est la loi sur la montagne. Il faut absolument faire la loi sur la montagne. Pourquoi? Quand on fait la loi sur la montagne, on va donner des avantages importants aux investisseurs. Des avantages fiscaux, des avantages en matière de foncier, ce qui va permettre à l'Rachir, avec des avantages importants. Ça coûte extrêmement cher. Donc il faut une loi sur la montagne pour favoriser l'investissement. La philosophie en matière économique, c'est deux principes essentiels. Le premier principe, c'est l'efficacité économique. S'il n'y a pas d'efficacité économique, il n'y a pas de production. S'il n'y a pas de production, on ne peut pas distribuer. Il faut une justice sociale. Il faut une véritable justice sociale pour que les Algériens puissent accepter les réformes. Il faut qu'on ait le courage. C'est le langage de vérité. Il faut que je vous dise des vérités à ce Guinée. On ne peut pas bâtir l'Algérie avec le socialisme. Le socialisme a échoué dans le monde entier. L'URSS a disparu. La RDA a disparu. Le bloc socialiste a disparu partout en Europe. Et nous connaissons le dernier carré des socialistes algériens qui veulent encore nous imposer la gestion administrative de l'économie algérienne. La Chine est devenue un grand pays économique parce que la Chine est sortie du socialisme. J'ai été au Vietnam 2 fois. Le Vietnam est devenu un grand pays industriel parce qu'il est sorti du socialisme. Nous connaissons, il n'y a pas d'issue en dehors de l'économie sociale de marché. Il faut bâtir une véritable économie sociale de marché. La vérité, c'est un discours qui s'adresse pas aux enfants Tizi Ouzou parce que Tizi Ouzou est خدامة. عندما غير مرة غادي تمر الجزائر مرة عندما روح يظل اللي غادي يشلف انا شتيزي وزو بارتو عندها تروح دي مرة دي خدامة فانت تموت باش تخدم تزال لا معنى غير لاقي المزين تموت الجزائر تشمرنا في غالنس مي ديرو حي ولا كيستقسى في الخدمة اصلا باش تبغى تخدمة كايني شوفور اجون دو سيكوريتي اجون دو سيكوريتي دو بريفيرونس ديك دو بريفيرونس لا لو اجون دو سيكوريتي باش يدير ليا شويه on peut pas. C'est des choses qui sont évidentes. On ne peut pas construire un pays avec des agents de sécurité, des chauffeurs. C'est pas vrai. Même des guides de l'Oukbel. Même si tu as fait la safari خدامان. الغاشو تفلح على رواس وتفلح واش نخدم شو تبقى كان الانسان. Le logement là, le logement, le logement, ce sont les Chinois qui sont en train de construire nos logements. نبوي دي شنويين لا بعد كذا كذا مرت القبائل شحال لي ماسون قلنا نزيك شحال خدام نزيك ثم مام
même les logements c'est les chinois ثا فلاح حتى سا كيقارن انا كي تجي فقط هو لي شينوا باش نخدم ذا فلاح 4000 دينار بار جور تساوي لنا الخدمه ونزمير انا باسكو تورا يا توجور لو بياج ونمي تهضر ذاك اللي حقي تاع البترول ولا ذنكي نسى الحقيو ذا البترول ولا ذنكي انا داوي اكل بنو واضنين ولا ذنكا داوي صح نتسكيا كنت لاساك ذا البترول لاكي لا معنى البترول لاكي لا خاص نخدم شويه Il n'y a aucun pays au monde qui s'est développé avec le pétrole wahdas. Tous les pays du monde qui se sont développés en travaillant, en allant au travail tous les matins. Mais كي غتسخمن ديك وخا رجل لا بعد هذاك يثمر القبال لي بونسيون تمغارين هذاك ماشي الدنيا تاعنا ماشي الدنيا. لو بلي غران ترافيك لو بلي غران ترافيك كي داك يثمر القبايل الا قاونت الدنيا باسكو يفو كوز ديس دي فيريتي باغا باش الحال زاد. C'est le trafic, c'est sur le certificat de vie. Les émirés marrants. الميروميين وفان باللي 15 سنه سنه مليح 15 سنه العمر يموت وقبيل 15 ans parce que كل سكه سيرتيفيكات دي انا سمك القبيله كي Quand ils sont devenus des centenaires, comme par hasard, bon, على كل حال الزيت نزيد في الهام وتكفى واحد الزيت اللي هما كفونا باش نسوق. هذا غلا ريت تمسات قريت شويه تمسات كي ما قال تفسوت بعرفان لا معنا زود تفسوت النوم بعد انا ولا تفسوت نسندين. زرما مثلا من نوغي قلنا في مازيغ لو كان ديال تقو خما كيام دار المولد مع عمر لكن كيقال ونسيت ما قلا تسال وميس عطاسي من غير قال عطاس بوالا شي كتوا عقبل عطاس بوالا شي قنوغون عطاس بوالا شي نغي كتوا حبسن ايوا كاين نصاوب en 2016 تم مازيغ في لونغ ناسيونال اوفيسيال ديال المولد لا معنى لا قد نسمي كثير كرا يمكن تبط تمسال تاكيا نكشفير اون 4 تبدا J'étais un jeune étudiant des Zaïre. Nous avons organisé la première manifestation publique contre le parti unique. Je suis un gars de Jouarne, le Waqtenia. Nous avons Thamazir de Lakour. Nous connaissons le Waqtenia, c'est le Mozil. Nous savons que nous avons Thamazir de Lakour, et que nous Lakour, il y a un accord de Saoud al-Hajj Ali, il est à Danak. Nous avons Thamazir, nous avons Thamazir, nous avons Thamazir, nous avons لا معنا متبضل ورش البويكوت سكولير 94-95 les enfants du boycott scolaire تسوت نطاس يتمثل ذاك في كارتال إلا مزينين مرات مرتقلين أسقوس كامل رحنا راه ضغرا أسقوس كامل كشيمنا راه لاكول سو من نوع ننسن نبويت ثمازيغ ديالكم Nous avons réussi à arracher la création du HCA et ثمازيغ شبغا لاكول الجزائر ثبضت في 6 بركات ثبضت في 6 بركات en 2001 تزرام المنكر يقدر عندك يثمر القبائل 126 قلمزين اكثر مزين ناغي قموثا ثلاثني عفور ثلاثني رحمه ربي تجمل ثم قران تي مره يم ضبرنا العروشي مغرسن العروشي قلوهن الوقت اللي يقرون الوقت اللي ميغا من نغني بويل ثم زير في لونغ ناسيونال دون لا كونستيتيوشن يكملوا من نوع 2016 ثم زير تورا لي لونغ ناسيونال اي اوفيسيال دي الجزائر يخص شويه شو طاقيت مثلا شو طاقي ولا داتاس لا معنا شو طاقي باش ثمازيغ فتوغال سو ثلاث ثغلنا وتونسيف ديال مورتي ساكني كلا الا قد يكمل منو فلاس الا قد يلو منو فلاس لا معنا منو تورا ماشي غير منو غني عداد لي بارتي بوليتيك on dira la vérité n'ont plus rien à faire dans le combat amazigh toura c'est un combat de scientifiques c'est un combat d'experts c'est un combat de techniciens pour donner une dimension scientifique à notre langue. Il y a l'académie Tmazigh qui va être créée. Il a يمسنوني مرة تمازيغ يمسنوني مرة تمرت القبائل كشمن الأكاديمية كيني يواكني هذا رفدن تمازيغ تنا يواكن تسدي ساعة مكاني ساعة حقانيس داكي تمرت الجزائر لا معنى التجارة الناس تمازيغ جباد ربي فوق الوقت لي ريجيست كوميرس لي غلقن عفاني أنا دون بالون دو ريجيست كوميرس تحكوا تخصتك شوية الشراب نو خد هذا الشيء زرا ما كاينش يقدر عنه لا داك جدو يقدر Je ne pense pas, يعني très sincèrement, ça fait عامين هيك donc même كي نفهم راه صح شويه. عامين هيك je ne pense pas
qu'il y ait un ministre de la République algérienne qui a été lynché médiatiquement comme je l'ai été. Shukran. Ce qui est absolument incroyable. l'انكرار قبلي دي يبان شغل نسد مصر جو كربو ذاك نغاد نتقن يونا ماشي نتقن قرر الشاه يبو تيتسي ما نسى تيخلص إلا خاون تشفى مع تمسة تاكي باش تحصل مليح دا شو قدرها. Plus de 70% du marché de vente d'alcool est dans l'informel. Plus de 70%. Et c'est des centaines de milliards. C'est des centaines. Nous buvons, les Algériens boivent en moyenne 200 millions de litres d'alcool par an. Sauf à la tête, bien sûr. Machine qui c'est quand même 200 millions de litres. 200 millions de litres. وقبل هذا المينيستير دو كوميرس زنزون شراب. كاش مع المينيستر دو كوميرس زنزون شراب. الفغاد زنزون شراب. دوكا سميت فغاد. La consommation a encore augmenté. Donc, et puis je ne suis pas un imam, je ne suis pas un mufti de la République. On y voit des sons à des sons, on y voit des zales à des zales, كل يوم دقيقة قروش دي شي تينا سكن قارن كلنا. En plus القار يقلنا ربي القاع بابيس. كل يوم يخدم الشغل يزدهوان. Donc ترى غاد نغير كمان مع البرانتون عرب. Parce que يضر يحوزها يزمر يضر أكثر سير بزاف. تزرع ماك ولا ماك دا شو قدرنا دي تونس دي مصر دي لا ليبي في حمان وغاد غرست. Là maintenant il faut quand même nous connaître d'ailleurs, il faut qu'on se pose un certain nombre de questions en tant qu'Algériens par rapport à ce phénomène du terrorisme. La première grave divergence qu'on a avec beaucoup de pays, c'est la définition même du terrorisme. C'est quoi un terroriste? Je vous donne un exemple, quand les forces de l'OTAN ont décidé de tuer Muammar al-Kadhafi en Libye, ils ont bombardé la Libye, ils ont détruit l'armée libyenne, ils ont attrapé Muammar al-Kadhafi, quelques milices islamistes, ils l'ont tué. Ce sont les terroristes qui vont succéder à Muammar al-Kadhafi. Non. Des combattants. Les combattants de la liberté. Ces mêmes combattants de la liberté qui étaient en Libye, Mali, c'est les mêmes, ils sont descendus au Mali. Au Mali, ce sont devenus des terroristes. La France les a attaqués. Au Mali, ou plutôt en Libye, ce sont des combattants, et au Mali, ce sont des terroristes, alors que c'est les mêmes. Quand vous voyez les attentats qui sont commis en Europe, ils sont commis par les éléments de Daesh en Syrie. Les éléments de Daesh en Syrie, c'est des combattants. Quand ils viennent commettre des attentats à Paris, à Londres, à Washington, ça devient des terroristes. C'est toujours une affaire d'intérêt. C'est toujours une affaire d'intérêt de ces pays. Alors voilà, qu'est-ce qui se passe en Syrie? En Syrie, voilà, la semaine dernière, un nouveau président des États-Unis, il a décidé de bombarder la Syrie. Alors que les États-Unis et les Nations Unies, ils ont demandé une commission d'enquête internationale pour voir réellement les bombes chimiques nées. Est-ce que c'est Bachar al-Assad qui les a envoyées? Non, ils appartiennent à Daesh. Ils n'ont même pas installé la commission. Ils n'ont pas attendu les résultats de la commission. Il a bombardé la Syrie. اش تقارنوا هذه لا سيري؟ تقارن ولاش داعش ولاش بشار. كل ذاك تيزي جوج فهم داك خصها نيني لا بوليتيك دو نيني. بوليتيك دو نيني تسلكرا تا هو الويوي ماشي كان سياسي دو نيني. سمعت مليح. Si en Syrie on évacue Daesh et si on évacue Bachar al-Assad, اش غادي يقول؟ تقمنوا ثنيا. تقمت les puissances occidentales avec Israël. Nous n'avons pas dit Ils sont en train de nous dire que le préalable au règlement de la crise syrienne, c'est le départ de Bachar al-Assad. Il faut que Bachar al-Assad parte pour que la crise en Syrie soit réglée. Alors moi je leur pose deux questions. Est-ce que l'assassinat de Saddam Hussein en Irak a réglé la crise en Irak? Est-ce que l'assassinat de Muammar al-Kadhafi en Libye a réglé la crise en Libye? Non. Est-ce que l'assassinat de Bachar al-Assad va régler la crise en Syrie?
Nous connaissons les Algériens, on connaît très bien ce que c'est que l'Occident. Nous avons vu la civilisation occidentale à la guerre. Asmid Rohna Stamar en 1830, chemin au nom de la civilisation. Car là, le monde chrétien va apporter la civilisation au monde musulman. Nous avons la civilisation française de Chaux de Peu. Nous avons 130 سنة, nous avons les Algériens des Français. La preuve, vraiment, on était dans une situation catastrophique, c'est qu'on a fait une guerre dans laquelle on a perdu 1,5 million de nos martyrs. Donc nous allons les choses de Français. En 2017, vraiment, au nom de la démocratie et des droits de l'homme. Vous n'êtes pas mûr pour la démocratie, il faut qu'on vous ramène la démocratie et les droits de l'homme, mais ça c'est bon. C'est pour ça que démocratie apaisée. Parce qu'il faut absolument qu'on préserve la paix et la stabilité dans notre pays. La seule et l'unique immunité contre l'intervention étrangère, c'est la démocratie. La démocratie, nous pouvons être vraiment en danger. L'Algérie peut être menacée par des puissances étrangères. Mais si nous arrivons à construire réellement une vraie démocratie, c'est-à-dire que le peuple algérien se reconnaisse dans ses institutions et soutient ses institutions, على خاطر نزرا نكوني السومه كما قرا كاين لهنا كاين يمكن سيد نبوي لا بعدا يسقسنا كاع الدال et là je vais terminer en parlant juste de la période de la décennie noire de la décennie rouge كلنا كنسمع خاطر عطاس داك اللي تموت القبائل كموثل عطاس تيكالي د النحر داكي ننطل شحال قد دوكالي ننطل داكي اللي تموت القبائل qui ont été assassinés par le terrorisme. Et là, moi je ne change jamais de discours. Il faut absolument rendre un hommage important et solennel à l'armée nationale populaire. Il faut rendre hommage à la police, à la gendarmerie. Il faut rendre hommage aux patriotes, aux GLD, aux gardes communaux, aux DEC, à tous les Algériens qui ont pris les armes pour combattre le terrorisme. Et moi je me rappelle le je pense que la salle c'est la salle où j'ai fait le plus de meetings dans ma vie politique. 90, 91, 12, 13, 14, 15 c'était pas facile. كنا نخدم ذاك لي ميتينغ 30 40 لي باتريوت في ساعه سال في اللنا ولي قريت مثلا في تماثيل كازنا كاع كسلونا كي قنوغن في تمرتنا في النيف تمرت الجزائر ولينا قريت نسوق خاص لا نكرا راه تقارن تورا باللي زعما لا بي كاين سي ان شونتاج سو ني با ان شونتاج personne ne fait le chantage à la paix. La paix c'est un élément indispensable, c'est un préalable à la construction et au développement du pays. Dans un journal, normalement c'est une question de droit d'auteur. Jamal Abbas il n'y a pas de Kabylie sans Algérie, il n'y a pas d'Algérie sans la Kabylie. Non. Donc normalement c'est une réalité. فاشوا ما يتمثل في استمثل لكن نبغون وراش تمر ثاقين عرفان لكن نبغون زعفان لكن نبغون يغادثنا الحال لكن نبغون نسوح سلمان نتسوا ظرفان لكن نبغون نسوح سلمان نتسوا حقران لا معنى ولاش انك تمر الجزائر خاطر ماشي تمر الجزائر حقران ما تسوا حقران تقول ذاك نرنا حقران لان كل نقار تمر ثاقين عطاس في النوم عطاس شحال يقول القرون يجي نسنا غير وكان تمر ثاقين زرق هذا سيدنا حليه دونك جو لو دي جو لو ريبيت ولاش الجزائر بلا ثمرة القبائل اما كان ولاش ثمرة القبائل بلا الجزائر تاكي راه كنبغوا نخدم انا كنبغوا نسروت انا كنبغوا نهضر كل يوم يسعى الحق هذه مسألة كثير من الناس كل يوم يسعى الحق هذه فكاهي للناس لا معنى خاص وقالنا كي قاعد درن خاطر غدر كمان هضر ثمرة القبائل ويسهل على المسألة خدمت سرتي ثمرة القبائل ولاش ولو تورق من هذا كذا ثلاثة من قرا من درقمان يعني ثلاثة يقينية ذي شناينة مقرانا رقمان أكلي حياة رقمان يدين رقمان تكفارين ثلاثة يقين رقمان تنو الجندك سنا شما ذا شو تسبة على خاطر مسألة من السلال وقبل ويقينية رقمان أجقو على المس تقبيليت رقمان لو نسيت ما قلت لو نسيت ما قلت باسكي يحضر الميتينغ
اما كني رقم ديالنا كيت اما راه لي سبورتيف لي زوم بوليتيك لي زوم دافير ورجنيوه ويما ويكيني اي تبغى تخدم داك كزرن باسكو تفقد مثلا تمثل une nouvelle race de militants et c'est une race qui est extrêmement dangereuse les militants ديال الانترنت هذه يقيم واحد صديق وخام ذي باري نا ذي ستوكهولم نا ذي مونريال هذه سواء سوري 15 20 لي بسودونيم سي ان سنايبر وني حركنا ثلاثي وزع on ne peut pas s'en sortir comme ça نكوني يمكن بيشبان كون جيتي دون لوبوزيسيون لا بلو راديكال لا عمري ندم لا كيش بغى الحكومه لا عمري ندم لا افرض ديال الحكومه لا عمري ندم لا نقرا لا شاكيني ما مغناش ناقي جديد ديس 20 ديس سيدين وديال السنه لا عمر moi personnellement je les ai jamais rencontrés quand on était dans l'opposition la plus radicale مشي نقارنوا الوقت اللي سمانا les éradicateurs c'est-à-dire de nous connaître c'est nous qui voulons éradiquer alors que c'est nous qui étions éradiqués par le terrorisme نكشف على الحكومه en 99 قالنا هذه شيء تنبوت في اليقظه نفرض ديال الحكومه ديميسيوني او قال ديميسيوني العقب كيف يكون c'est-à-dire راك تبغى تخدم داك كيزرنا كيزرن c'est pour ça qu'il faut absolument هذا التلوفه ديال ثمره القبائل الا قدر تمثال ديال ثمره القبائل الا خرجاش الا بعد غير المزينه كويس المزينه كاع هاد الشمر في غير سنين وكنا نبنوا ثمره الجزائري مره وكنا نبنوا ثمره القبائل من بلا لهنا من بلا الخدمه وزميرنا ديالهم وزكا يكرزل الامارات ثمره الجزائر تحية الجزائر اللي رحمه ربي الشهداء كلهم ديال هذا الوقت voté 33 رايتو سيدي بالكتيبة يغزل والفرق القمر بالخالة في الوفوسي شي غيسر والفرين ديال النار